apa itu nang potongan-potongannya, potongan gabah ini, sekamnya, gayangnya gitu, gayangnya. ya situ. Yang di situ alnya, hasilnya di situ. Kakinya. Tapi penyidik anunya lagi. Kata kalau hidup, kakinya drop, kaki drop. Kemudian ya, ini untuk lampu kan biasanya kalau yang operator menggunakan pada malam hari atau memanen pada malam hari bisa